Robot novena botukobwalero mwanchumo rigereria maega yogotachirwa nse na konyora amarito agenkyo yamate ikabanengeta ase ogokane okogonkeria nyumba nigo shinyaruka nse kyompe gya BD Girls basokire na kwera aya baeteire ase bono abange konya batware ebirengerero neba binde bikwerusia obomoyo niga basubati abo 32 kurwa ase wodi ya Kerenyo bunge ya North Mugirange county ya Nyamira bachetamo na korosia ekyombekyo gya BD Girls ase okweba na kwebeka ange ase bono batebire nigo bakogosoria chigosori chenkoyo hamo na gotera amatera elio gokiania ebirengererio byabo nigo bono basabire ogosirwa eli banyara koba bakwegenderia Morikito Steven Nyariki namange ekere otogoika hase getigia sere kigotoka ewodi ya Kerenyo bunge ya North Mugirango ya Nyamira nigotokwariganiwa nekiombe kiga ky'abasubati gosetigambaro kabanyaruka ase keria bakwiruka nga BD Girls bagochesa umupira bare no mogoko monene bakorre gochesa umupira nigo bagosoa ase okoira amashairi. Msishangae, jukwani ni mabanati wa BD. Twawaletile shairi lenye mada mapenzi ya mama. Kaa kitako, kiti ni chako na usipanduke. Anazidi, anasawi kwa kila hatua mapenzi ya mama. Roho yake ndani, imara na hodari. Anaongoza njia asiyevunjika, asiyeyeyuka kila siku. Gento tamaetie yengati yogokiana ni ebirengererio. Tunasimama, tunainuka kama jua la asubuhi, sauti zetu zinari. Nonyo mogoko babwate hore igoro nigo babwate umugano monene hore mega yabo. Our group theme comes from the book of 1 Timothy chapter 4 verse 12. It says, "Don't let anyone look down on you because you are young." Nigo hegati ye kiombe kiga hegati yabo batachere twinse akonyora abana kebetererio batanjeti asaba igo hegati yende yabande banyorete abana nyumba asaba abire bakonengetwa ne yamate. Marisera mora nigago tweranga nigo hare kwenda eskuru akangainwa na kobetereriwa ase anyorete omwana hatanjeti asabire negasengo nkomorra goikege tambokero haganeti kweita asikorende achenjireti ebirengererie ebyo bunanja samarieta nigo nguru kumerisela mora ama ene kuru kyombeke gechaka bunanje gyangonyere ekiagara karon kuinyura asobugima bwana bwarenge nigo ngukumisana bunanje enare kwende skuru kerona nganyoro mumuru ondenjera akangaina kerangaina akangu umwana mumuru itabeti amona inche kuruna akanyorete kyombeke ngaswe kyombe nkaba kwanza ni stress nkachandika nkaroro bugima boro bakongu ngetera mangana yara makongu nkanyoro mugambi tori tororo gaiga akangisaransinze incho yo mabona atete kunywerio gonsali obugima bwane akangisaransinze akangambi akante ibuna oyo tori yo mwali bugima wetereke kyo kana bugima boko gendera akanga advising ya na kigarero igana hateneneire kuruko mwana BD Girls stress timbu ati ningendrete no bugima. Abande nigo bakwerera munenchera banyorete omwana barenga gento bari gosegetwa nabo igokonengetwa ne yamate. Kiufupi story yangu nilichifungua mtoto wangu nikiwa nyumbani nikateseka, hakuna mwenye ananisaidia, hakuna mavazi, hakuna chakula, nikapitia changamoto, lakini kupitia hii kikundi hakika nimeona maendeleo. Kupitia katika hii kikundi nimeona mabadiliko. Lakini wakati nilianza kulea mtoto wangu nilikuwa na stress, nikasema at least nienda hata nianguke katika mto nikufe, kwa maana sina maana katika hii dunia. Lakini wakati huu saa hii niko na amani, ninalea watoto yangu na wanasoma. Huyo mtoto anasoma. Omosemia bwe kiombe ya BD Girls
niga kweranga nonye banyoreta abana nigo banyoreta abana abateroberetie none kenibo ekiagera gotwanyoreta abana tutabwatie source bonekero tuguchigotema kurigia kwanyora naende omumuro kung'ainire kwagenda naende okomenta omwana onde bono okomenta emechando yende igoro ya emechando yende emechando eri twaeteire buna abaiseke ntotageti naende emechando eyi enyora abana baitu ekiagera nabo okonyora tubwata abana abaiseke pamoja nabamura naende kwanyora omwana orio oeteire changamoto ong'ainwe getamutamu kwanyora obekiru naende emeteme nero irwo omwana igombwata omwana naende omwana one gabwata omwana omochande menene twaeteire buna advisor komentekana ko konywa amariogo yogotindia ngati yabiri abiabekire boigo bosio amang'ana yogotocherwa nse abana abanyaroka na kunereriwa ane mono ekere gotogekana ng'a n'omonto bwe family okoreta ayu asa ko bagagotubererwa nchasa maretanguru kwa Agnes Maranga egento nangoteba nekeiga agia bagambi bonsi mora sebinyoro munyargo kyania marego yogotinda ko seng'encho narachangeire ebinto bune bigotibonga abantu abana bake konyora omwana atumire eduka poikari koyonyora omumuraiga ebisete namarwae nenyasore mobe mwaikomi omung'aino banda nyomba omwaende omonyori omwana ende egento kende ngoteba nekeiga kero omonto anyoru rigosa erio tiga kwemuke gutambukana noibwe family mwatuborera mwakaraki mwagesiekera tiga omonto yemukeriwe getambukero kende nario omwana oyo anyora haki yaye akaraki agendera n'obogima okonengetwa nogotegwa ribaga hase ya matengati yabiri babeire bagwetera ntobwati nsemo tokoeguribaga tokwane okoboriwe ng'a ayo noyo bwata omwana nkinera agokwana takoramanya buna akorera omwana we don't have the source ntobwati enjera tokonyora torera abana baitu mbatagete ekibakoria mbatagete ekibakobeka mbatagete ekibagosoma eso si ntobwati pambas chingaki twakinete chingaki chiemechando abamura barau bakirengako gwetera omoteneni bw'ekiombe ekiga gia BD Girls asa marieta omoske nasika oyu manyekaine muna ritoro korwa ase wodi y'Ekerenyo nigo hakwerera yaiga ono enarenge koirana nande back asa mang'ana yokofuatiria ekere kesi giatokeire ekero nkobori nona abana baiga ngocha tole twaena na guidance igaiga ebagoteba ng'ana bagotaka kuripoti nonye negento kia babereire lakini bari gosaba iga abagambi baito community nonye n'abantu bari tomenyetange na baro ekero rigoso bune riria tokeire batige gotuberera abana abambatagete yaki yabo batiga gotega ng'amang'ana ayu takonya koira kuchimutu ng'areta nyomba tukambere monto tari korwa America acha korepu mugusinka monto takorwa ande acha korepu mwana mokega nasiki wachagete kiombe kiga gia BD Girls egroup eya yane gekoro ku BD Girls Youth Group yachaka omwaka oyo iga ekero naburi ekero gonkanyora ng'a abana bekero tokonya goshana baro bwe michigweta iga bakang'eresa makong'wabo ekagera tugachaka ekiombe kiga gia BD Girls Youth Group na ekiombe kigiito gocha tole twasemani tugocha twaikaransa twasemania twaena na advice nande twateba ng'a obogima mburi kwera obogima mbure mbogenderete neba chi challenge nchiro na kitokonyara komenya buna abaiseke boniga members twikira se kiombeke twabeira ng'e 32 lakini abutore iga rero ntore 23 ingi kiagosugumete wachaka ekiombe keiga ekero egento giansugumete mono kero nari gwete ebinyoro gaiga nkotebia abaminto bang'e chikura chiabo nanyorete abaiseka abange sana bebisete abande bari nyumba ekene nona abande gochina ekura batanya gwaka bao baete dinki gekogera number 1 abande ebaibisete ase eng'encho ebakonyora abana banyara gochawe wase kenyoro nige kiombe kigakobomo giasabire omoteneri bw'abasubati ase county ya Nyamira omoskechero mumanyi abarama abera nako basira irio begendereri ase emiremo yabo ya kila rituko lakini nataka watusaidie kupitia katika hii kikundi. Tunahitaji msaada, tunahitaji watu wenye wa MP wapunge women rep, tunaomba msaada tuweze kulea watoto wetu. Na kitu kwenye kubolinga mama county bana noto inyorete mama county noto inyorete nani nduntoka netio wokonya korwa sore ama MP cherusa mumanyi ntoka netie mama county na ndoto ikange ntoka netio ma MP ato ikange ntoka netie governor eto ikange toko ibunge kurangwa ekurarangwa katole lakini ntwanya konyora muntu okoliginga ki abana balia babwate a challenge
bare vulnerable ntoanya konyora muntu kurigi bantu banga buna igo egento kende narenge goteba gakie community abantu batenenere ta ipoa abantu batenenere ta machiko naba bakurwanirira abana abanyaruka nabasoroire gakina inubwatisi abanyaruka aba negento kende nari gusaba onye bakonyi borande bono nande abantu buna abana babwenete gokonyu ekera abande bakoinyoru gakina abana baromwa abainyora tunasimama okonyoru mwana tari omweri bw'obogima na kie kiombe kiremega ya negaiga kianyare ko bage kubekwa irigo segeta abana banyaruka ne muno ase wodi yekerenyo eri gwetoma na kwegendereria hase obogima bosio ase bono basabirenga nerbu ya barayi korwe bitabo abanyare ko baba ko basira erio bagendereri bosio korwa ase geti ya sere ikigotoka ase wodi yekerenyo bunge ya North Mogrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embunde.